supaya lakiannya kada selingkuh. Ulun kada data tamu amalannya sampai hari ini. A1-0 le. Amalan supaya lalaki itu kada kalahin hati, apalagi sampai kalahin body. Pian jadi bini bisa-bisa lawan laki. Ciki mun bibinian nang ada baik noh bakal cak pinggang ya am aja kada bisa lalu jaba pindah-pindah orang mun hujan di sini bapindah ke sana jadi jarnya laki sobarataan hujan kayak apa sabanjaran nih hujan kemana lagi aku bapindah ya am jadi si laki kada pintar nang kayak ini nih maulah laki nyaman nah ada nyampon sidin bajualan es sidin baju oh pegawai gak pulang kada tadi itu membawa tas wadah duit tas duit lawan apa sandal tadi supaya jangan ditanggung koyok mana jadi pegawai bang kayak apa ya kurang lebih lapah juga orang jadi pegawai di kantor lapah kada bujurai ba AC tinggal duduk di kursi tapi lapah loh itu data-data harus diisi laporan itu dan ini nih otak nih kerjanya keras apalagi orang jadi guru apalagi tuan guru pian kira baca ramah adangi dulu orang jadi tuan guru itu sejam inya baca ramah itu menguras tenaganya itu sampai berapa kekuatan tulapah pada orang begawi nang di luaran karena kerja otak kerja otak coba pian bayangkan lah kayak tuan guru tuh baca ramah bulan maulid 3 atau 4 kali sehari itu mun kada ada bisi modal banyak bisa sama ceramahnya apalagi ampun maaf setiap kali ceramah di live streaming ada terus nang lab amun ceramah ngingin tuh ada netizen mengomen semalam ngin tuh situ kayak itu aja kisahnya ajar ayo kada minek lah sidin memutar memutolaah sidin memutolaah kitab memikirkan supaya na disampaikan tuh kada sama lapah lapah jangan dikira aja di guru tuh kada lapah datang tahu sandar kayak itu kayak itu tak ya alhamdulillah aja pang bisi bini paham kayak itu jadi diparake oleh bini kan dipusutinya hilang lapahnya nah jadi dintu kada usah gen pian ba amalan kayak tadi lah kada usah ba amalan pian tuh zohirnya aja diservis bujur-bujur laki kita insyaallah nyaman aja pon napa sudah diservis tatap aja ya Allah jadi lamun kayak ini nah lamunnya laki ini sudah diservis sarabanya sudah nih parutnya dikanyangi matanya dinyamani nang di dalam salawarnya dinyamani juga sudah lengkap full servis full sudah tatap aja pian jangan holo jangan sangka jahat duluan laki takuni dulu sih Den yang minum aja dulu nah yang nak ujar orang ada panghabar pian jar bebini pulang jar anwe laki tadi kayak itu ulun yang kada hendak tamakan pandir dulu ulun kada hendak tamakan pandir ulun hendak mengetahuinya dari diri pian sendiri ulun hendak mengetahui laki ulun nih apakah orang yang jujur atau pendusta pandir aja hadapan laki kayak itu surong imbah itu bila laki mengaku misalnya jar aku bebini jar misalnya jalaki nih jangan sangit berlakulah profesional bepandir ulun nih kurang servis apa lagi yuk di mata pian takoninya jawab jujur
ulun hendak pian jujur apa kekurangan ulun sambet pang nyaman ulun mengevaluasi diri ulun kayak itu. Jadi jarnya laki menjawab napa yuk jawaban laki ya. Kira-kira sako lakinya menjawab kode pang yang aja sempurna bener pian tuh sudah jar. Mbah aja nyambini mun sempurna apa lagi kan lah tuh pasti kada kawan jawab tak bisa nang bisa kayak itu tak takune itu takune ibu takune nya kenapa ulun menyuruh mana kuning nang kayak itu sekira-kira pian kawa mengevaluasi diri. Nah atau bapak dah pian lawan laki jangan mahadang kejadian macam-macam bapak andir pas berduaan yang adakah nang kurang pada diri ulun lagi tak takuni laki itu kayak itu dalam hal apapun sambet aja yang ulun kada sarik ulun kada tersinggung sambet aja. Nah kena laki itu mau tanya bisa sambat tak karena bu sifatnya lalakian itu pandai menyimpan rahasia, pandai menyandang sebuah kesakitan yang dialaminya. Itu lalakian itu jarang mengeluh, jarang, padahal inya sakit tapi inya kada mengeluh dan inya bisa menutupi diri kayak itu nah padahal inya sakit tapi tetap kureheng. Itu kebanyakan lalakian. Maka dari itu ulun memadahi pian neh mun pian hendak jadi bini nang baik takuni laki pian yang ulun nih yang hendak jadi bini nang baik di mata pian ulun hendak dapat ridho pian. Kira-kira apa anang kurang lagi pada diri ulun nih suah lah bu pian kayak tawan laki ada kada kayak apa kayak itu kisahnya ada apanya aja kenapa alasannya jadi kekurangannya lerot aja lah jadi bapak dah kena takuni ya laki kekurangan ulun nih apa tak jadi aja laki lerot jarang kayak itulah ya Allah. Ala kulli hal bapak ibu sekalian masalah rumah tangga ini sebenarnya kada dibahas asa penting bang dibahas pulang lo kok ada na salah paham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada walhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal majlisil mubarak litadhkiril manaqib al-arifah billah sayyidatina wa hubabatina Khadijah binti Khuwailid al-Kubra wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, bil khusus hadir Al-Habib Idris Ba'bud, serta yang mulia para asatidzah yang kita hormati, sahibul bait sekeluarga, hadirin hadirat sekalian, yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Berkah kita berkumpul ini Allah menghapuskan semua dosa-dosa kita, Allah mempercepat terkabulnya doa dan hajat-hajat kita, wabil khusus hajat-hajatnya dari tuan rumah sekeluarga. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan yang mulia ini
Kita berkumpul, alhamdulillah, pertama hari ini kita berkumpul di hari kemerdekaan Republik Indonesia, Dirgahayu Negara Kesatuan Republik Indonesia yang ke-79. Sampai detik ini kita sudah 79 tahun merdeka dari penjajah. Alhamdulillah. Kemerdekaan yang didapat oleh kita ini bukan artinya hadiah dari penjajah, tapi kemerdekaan kita dapat dari hasil jerih payah perjuangan para pendahulu kita yang diiringi dengan tangisan dan darah. Sekian abad kita dijajah oleh bangsa-bangsa barat yang menjajah Indonesia, juga terakhir dijajah oleh tentara Jepang. Walhamdulillah, dengan campur tangan Allah kita berhasil mendapatkan kemerdekaan. Amunnya menurut akal tuh cilai kada mungkin kita nih merdeka. Alat bubuhannya harat-harat, pistol lengkap, bedil lengkap, sinapang nang panjang-panjang lengkap pun orang, bom banyak bisi, meriam banyak bener bisi, motor tanknya banyak bener bisi. Nah kita senjata apa ada? Parang, celurit, mandau, balati, bambu runcing. Menurut akal kada mungkin manang, tapi karena ada campur tangan Allah, akhirnya kemerdekaan bisa didapat. Allah maulahakan jalannya. Datang Portugis menjajah, bulik Portugis dapatnya Inggris. Datang Inggris satu mat, bulik Inggris dapatnya Belanda. Belanda nang talawas meniga abad satangah nih kurang lebih. Tapi akhirnya Belanda pun bulik karena masuk tentara Jepang. Jepang pun akhirnya bulik gara-gara sekutu, gara-gara bubuhan Amerika nang membom negara Jepang. Dua kota yang penting di negara Jepang dibom oleh sekutu, namanya Hiroshima dan Nagasaki. Itu dibom. Gara-gara dibom itu Jepang abutnya ibarat burung, dua kota ini nang kaya sayap. Jadi patah sayap Jepang nih, bulikan nih ya. Nah, jar bubuhan pendahulu kita tampulu Jepangnya bulik. Tampulu Jepang artinya bulik, lakasiha kita umumkan proklamasi kemerdekaan. Nah akhirnya diumumkan itu. Bangsa Indonesia diwakili oleh Insinyur Soekarno dan Muhammad Hatta. Makanya di teks proklamasi atas nama bangsa Indonesia Soekarno Hatta. Ini perwakilan, nomor 2 ini mewakili seluruh rakyat. Tepat pada hari Jumat jam 10.00 waktu Indonesia Barat, di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 dikibarkanlah sangsaka merah putih di situ yang dijahit langsung oleh tangan Ibu Fatmawati Soekarno. Saat itu bendera dikibarkan oleh Suhut dan Latif Hendra Diningrat. Nah, kada hafal pian tak? Tuhok mah hafal hari pelajaran IPS hari itulah. Alhamdulillah hari ini 79 tahun. Dan sejarah Indonesia mencatat pertama kali hari ini kemerdekaan Indonesia diperingati ulang tahunnya di IKN, di ibu kota Nusantara, Nusantara Baru Indonesia Maju. Alhamdulillah, parak artinya kalsel lawan ibu kota. Jadi kena bu ustad-ustad di Kalimantan ini kada lagi ustad kampung, ustad ibu kota. Karena sudah parak lawan ibu kota. Jadi kena bila orang menakoni guru kamana pian baca ceramah kakal tim ke ibu kota kah? Inggih. Oh, jadi ceramahnya ke ibu kota. Kada gegempangan naik pamor lo itu. Ustad ibu kota. Tetanggaan kita sudah wan ibu kota. Alhamdulillah. Jadi tinggal kita bersyukur aja wan Allah. Hari ini coba bayangkan pian mun kita kada merdeka kawala baacaraan hari ini. Ada kawa, jangan artinya hendak baacaraan kayak ini naik pinang kada kawa juga.
Bapak-bapakan karena kawat, tapi barakat kita merdeka, alhamdulillah. Maka syukuri nikmat kemerdekaan itu. Syukuri bujur-bujur. Nah, kemudian dalam pertemuan ini kita bertabarruk mengabulkan daripada hajatnya sahibul bait untuk bertabarruk membaca dan mendengarkan manaqib Sayyidah Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra, istri pertama baginda Nabi dan istri yang paling dicintai dari semua istri-istrinya baginda Nabi SAW. Selama Sayyidah Khadijah ada, Nabi kada pernah kawin dengan wanita manapun. Selama Khadijah masih ada. Nabi itu kawin bemadu ketika Khadijah kadada. Saking cintanya Nabi dengan Sayyidah Khadijah, Nabi itu sampai mengatakan laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Sungguh Allah telah menitipkan cinta di dalam hatiku kepada Khadijah, dan aku Nabi mencintai orang nang mencintai Khadijah. Itu ikrar daripada Nabi kita, pengumuman daripada Nabi nang disampaikan kepada umat. Aku nih saking cintanya lawan Khadijah, kada hanya artinya sekedar aku nang mencintai, tapi semua orang nang mencintai Khadijah, aku mencintainya aja Nabi. Barakat Siti Khadijah kita bisa mendapat cinta khusus daripada Nabi Muhammad. Secara umum Nabi itu cinta lawan umatnya. Umat di belahan bumi manapun, golongan manapun, jenis kulit kayak apapun, bahasa nang kayak apa aja, semuanya dicintai oleh Nabi Muhammad. Tapi ada orang yang khusus dicintai oleh Nabi. Siapa itu? Termasuk diantaranya orang nang mencintai Siti Khadijah. Jadi bila hati kita kuat mahabbah cinta lawan Siti Khadijah, berarti kita nih dapat cinta khusus daripada Nabi Muhammad SAW. Orang khusus belain lo kok orang umum. Ibarat undangan umum lawan PIV lain lo kok. Nah, orang nan cinta lawan Siti Khadijah nih, cinta dari Nabi didapatnya secara VIP. Spesial orang nih, dispesialkan oleh Nabi SAW. Nyamun orang spesial itu ibarat suatu saat ada masalah curhat inya lawan Nabi, lakas ditanggapi Nabi. Karena nih orang spesial. Orang spesial tuh pasti lakas ditanggapi karena inya spesial. Nah, maka dari itu kalau kita ingin jadi spesial dalam hidup ini, jadilah spesial di mata Nabi Muhammad. Jadikan diri kita spesial di mata Nabi Muhammad. Jadi bila kita ada masalah ada urusan napa-napa, langsung aja curhat lawan Nabi Muhammad. Banyaki miss call lawan sidin dengan sholawat dan salam, terus puja-puji Nabi Muhammad, maka nantinya Nabi Muhammad akan memberikan jalan keluar kepada kita. Nah, itu curhat lawan Nabi Muhammad, karena Nabi itu pasti mengetahui apa masalah kita. Curhat lawan Nabi. Nah, supaya ditanggapi Nabi secara spesial, maka kita nih harus jadi orang yang spesial di mata Nabi Muhammad. Kayak apa caranya? Yaitu dengan cara cinta kepada Siti Khadijah. Nah, Nabi saking cintanya lawan sidin, maka Nabi selalu menjaga, selalu memperhatikan. Bahkan sampai Khadijah sudah wafat, Nabi tetap memperhatikan hubungan dengan Siti Khadijah. Bila Nabi itu tulak ke Makkah dari Madinah, pamulaan datang ke Makkah, Nabi ziarah dulu ke Ma'la. Kayaknya hendak bulik dari Makkah ke Madinah, ziarah pulang sidin di Ma'la. Saking cintanya wan Siti Khadijah. Habis itu dari semua istri-istri Nabi itu, kadada seikung pun nang jasadnya langsung Nabi maangkat dan maandak ke tanah kecuali Siti Khadijah. Waktu Siti Khadijah wafat tuh Nabi langsung nang turun ke liang lahat, lalu maandak jasad mulia Siti Khadijah. Nabi langsung. Itu Nabi langsung. Nang lainnya kadada. Hanya Siti Khadijah yang mendapatkan tempat spesial seperti itu. Nah, ini luar biasanya lah cintanya seorang Nabi Muhammad kepada Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Setelah Khadijah kadada, Nabi kawin
Tapi kemudian kawinnya baginda Nabi, beliau pun diperintahkan Allah kawin lagi, kawin lagi, kawin lagi. Sampai bini Nabi itu tercatat jumlahnya 11, tapi 2 nang wafat tadahulu pada Nabi, yaitu Siti Khadijah dan Mariatul Qibtiyah. Itu mati tadahulu jaga bahasa kita. Sisanya ada 9. 9 nang masih hidup setelah Nabi wafat. 9 telah. Hafal lebihan 9 tak? Bila mahir baca Aqidatul Awam hafalah. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah lil mu'minina ummahatun mardiyah. Hafal leh. Nyarancak membaca hafalah. Aqidatul Awam tuh 57 bait aja. Kada banyak kada. Sifat 20 ada di situ, nama-nama malaikat ada di situ, nama Nabi 25 ada di situ, kitab nang 4 ada di situ, Isra Mi'raj ada di situ. Semuaan ada di situ, bini-bini Nabi, anak-anak Nabi ada di situ. 57 bait aja, kada usah bakorinah mah hafale, rancakin baca aja hafalah. Rancakin baca hafalah. Nah tuh bini Nabi kan Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun wa Romlah Hindun wa Zainab kadza Juwairiyah. 9 ikong. Tuh bini Nabi tak. Masya Allah Nabi inilah. Sampai semuaan bini Nabi itu dicintai bujur-bujur oleh Nabi. Tapi kada kawa mengalahkan dengan kecintaan Nabi kepada Siti Khadijah. Aisyah tuh pian apa kurangnya Aisyah anak Abu Bakar nih. Mana anom, bujang, pintar, bungas, sarabanya ada di Aisyah, tapi tetap kada kawa mengalahkan cinta Nabi Muhammad kepada Khadijah. Sampai Aisyah tuh manimburu, Khadijahnya dia lagi, Khadijahnya di alam kubur, tapi Aisyah manimburu lawan Khadijah nang sudah wafat. Kenapa sampai manimburu? Khadijah tarus hak ya Aisyah. Modelnya kayak itu tah. Khadijah tarus hak. Aku nih kurang napa modelnya kayak itu tah. Nah, sampai Nabi berucap tuh bahasa kita modelnya kayak ini, kada kawapang Aisyah yang ngalahakan nang tadahulu tuh. Itu luar biasa benar saking cintanya Nabi lawan Khadijah. Kalau dalam sejarah manakib Siti Khadijah, Nabi berumah tangga dengan Siti Khadijah 24 tahun kurang lebih kada suah bakal lahe. Kada suah lalu bakal lahe. Boleh angkat tangan nang kada suah bakal lahe? Dengan lakinya? Ayo mangkat tangan tapi sidin kada balaki nyatai mangkat tangan kada balaki sidin dada nanti kalahi ayo rata-rata kita di sini bisa bakalahi tapi Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah kada suah lalu bakalahi. Kalau Nabi dengan bini-bini sidin nang lain itu bisa pian. Maksudnya tuh bini nang lain menimburu. Gara-gara cemburu itu lalu kemudian bini Nabi ini sampai istilahnya naik darah. Tapi Nabi bisa menyikapinya. Suatu saat Aisyah itu pernah meraju lawan Nabi. Aisyah ini meraju pian kayak pebinian meraju ya. Ada kisah tuh. Jangan jepai aku nah. Model kayak itu tah. Jangan paraki aku nah. Kayak itu tah. Tapi ujar penelitian ujar penelitian. Ini ujar penelitian. Bibinian tuh jar bila inya kada hendak berarti inya hendak. Jangan japai aku bahasanya ragepang aku. Nah, nya kayak itu bahasanya. Amon lakian nang kada paham lalu jangan japai aku berjauh lakiannya. Nah, itu kada paham ngarannya. Amon lakian nang pemahaman bini nang kayak itu dipusuti bagamatan ragep mulai belakang. Kayak itu orang. Aisyah ini meraju bujur. Model kayak bahkan kisah atau pangleh. Meraju Aisyah, meraju lawan Nabi Muhammad. Apakah Nabi Muhammad naik darah menyikapinya? Kada. Aisyah jan Nabi. Bagamat Nabi mana? Humaira, Nabi mehyo Aisyah biasanya Humaira, pipi nang kemerah-merahan. Humaira sini. Sini. Disandarakan Nabi di sini. Disandarakan Nabi. Aisyah rahatan sarik, plak sandarakan di sini. Diragap oleh Nabi. Asalnya kayak ini lah kok hinak lah, model kayak itu lah hinak.
Pas disandarakan relax, santai. Langsung Aisyah tuh meredam amarahnya, santai, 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 sampai hilang amarahnya. Jadi ternyata menurut survei membuktikan bahwa ketenangan Bibi Nian itu salah satunya di dada orang yang dicintainya. Jadi tatkala Bibi Nian itu cinta dengan seseorang, pas orang yang dicintainya tuh maragep inya, menyandarkan inya ke dadanya, di situ ketenangan bisa didapatnya. Sesarik apapun bila sudah disandarakan ranai. Kayak itu tah. Jadi nang seperti ini sudah dicontohkan oleh Nabi Muhammad ternyata. Jadi lamunnya kita nih leh lalakiana ano bini sarek disahuti sarek bejadian nam. Maka Bibi Nian ini muntongnya bisi tentara. Satu kita bepandir, 10 inya menjawab. 10 tuh kena beenak pulang tentaranya nih bisa jadi 100. Jadi pas benar tuh nang dicontohkan Nabi itu pas benar. Sasangit-sangitnya bini sandarakan di bahu kita. Begamatan pandiri insyaallah damainya. Damai nang kayak itu tah. Itu contoh daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damai bujur tak nang kayak itu tak. Nah makanya jerulun mamadahi nih. Bukan berarti pang artinya tuan guru nang mamadahi ini pambisanya kada. Coba sama-sama begamatan bebaik-baik kayak itu nah. Mun hendak bakalahi jangan jarak jauh. Mun hendak bakalahi itu berhadapan aja. Laki lawan bini hendak bakalahi berhadapan. Jangan jarak jauh. Amun jarak jauh kena bepanjang pandirnya. Lewat HP, marah cap. Itu di HP itu kada pacang selesai. Batuhok laki mamadahi bini, tatap bini mengancang. Dan itu sudah survei membuktikan. Karena kita suka meneliti hal-hal seperti itu. Jadi mun lewat HP bakal pian makin berpanjang masalahnya. Jadi nang lalakian nih atau siapapun yang mendengar ini dimanapun berada bila bakalahi jual lawan bini hadangi yang itu hadangi aku datang ke rumah hanya sarek kawakah jenyam bini sarek tuh ditunda. Artinya mau hendak bahasa sangitan tuh berhadapan karena berhadapan itu tanyaman tatambanya. Bila berjauhan tuh pian makin berpanas apabila situasi itu makin memanas dasim masuk di tengah-tengah itu. Tahu lo pian dasim itu termasuk dari 9 pimpinannya syaitan, anak cucu keturunannya iblis. Dasim diantaranya nang ditugaskan mancacaur orang 2 laki bini supaya orang 2 laki bini tak kalahi, bahkan supaya orang 2 laki bini itu sampai lakinya dengan mudah mengeluarkan kalimat talak. Itu tak gawian dasim. Nah makanya bila ada manusia nang katuju menghancur rumah tangga orang, nah itu dasim baikong. Dasim baiko ngarannya. Rumah tangga orang di cecaurnya dasim ngarannya. Mau ada ngaran dasim bergantilah. Dasim dal alif sin mim dasim itu ngaran setan gitu. Dari 9 itu salah satunya dasim. Nah, jadi bila bakalah itu buah berhadapan aja gin taparak sedikit. Tanyaman kayak itu nah urusannya tanyaman. Bahkan ada artinya bibinian nih menulis sebuah kalimat yang kayaknya itu pengalaman banyak orang mungkin kayaknya pengalaman banyak orang. Jadi jar bibinian tadi pina musti jar akuni jar mbangalehi laki jar mbah diragapnya jar bahakannya ranayam sudah jar. Bujur ka Bo kayak itu Bo kira-kira Bo. Mbah dirabahakan laki ranaya ileh. Alhamdulillah munnya bujur. Artinya tatambanya tuh ada haja kayak itu nah. Alhamdulillah. Nah jadi Nabi lawan bini bahari nang Siti Khadijah nih kada pernah bakalahi lalu-lalu. Tapi lamun bini-bini nang lain bisa aja ada nang cemburu. Apalagi nang kayak Siti Aisyah tadi. Bahkan suatu saat pernah diceritakan Bu Aisyah itu cemburu dengan bini nang lain. Nabi itu rahatan di rumah Aisyah.
Tiba-tiba bini nang lain nih mengirimi makanan. Bini nang lain nih mengirimi makanan, ngirim makanan aja, ngirim makanan. Tapi posisi Nabi saat itu gilir Siti Aisyah. Aisyah cemburu sampai Aisyah nih artinya anu makanan tadi. Istilah bahasanya mahampas makanan tadi. Tambur apakah Nabi sangit? Kada. Nabi melihat makanan tahambur, dipilihi Nabi. Nah, Nabi membuat tika talam. Aisyah ini melihat laki memilih kada purun duduk ju empat memilih. Nah, jadilah sarek nang kaita. Kada jadi Mbah Tuntung memilih, mbahnya mesra pulang berdua. Bisanya Nabi Muhammad itu menenangkan bini. Itulah sosok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya jar Nabi, aku ini paling baik untuk biniku. Nabi menyuruh kita untuk berbuat baik kepada bini, dan aku jan Nabi nang paling baik untuk bini-biniku. Nabi itu mencontohkan, bahkan Nabi itu kada supan mengerjakan apa nang dikerjakan bini. Jangan Nabi itulah melihat bini bebarasih, Nabi manggini. Apa nang digawi oleh bini, Nabi manggini. Nabi itu manggini, kada supan Nabi. Dan kemuliaan seorang lelaki itu kelihatan saat inya bisa membantu bininya. Jadi untung bu pian bisi laki pian basa sapo inya malap lantai. Pian bata tapas laki badadadai. Oh untung bener nginto. Untung bener. Mun ada bisi laki nang kayak itu. Untung. Jangan dipadahkan suami-suami takut istri lah. Jangan itu. Tulah laki nang baik nang kayak itu tak. Nah jadi banyak teladan yang bisa diambil dari sejarah hidup Sayyidah Khadijah Al-Kubra ini. Banyak benar teladan atau apa contoh kehidupan yang bisa diterapkan di dunianya wanita khususnya. Nah kemudian Siti Khadijah ini Bapak Ibu orangnya bujur-bujur royal untuk agama. Royal benar kesan agama. Saat dimana agama Islam itu kesulitan ekonomi, Sayyidah Khadijah wani mengeluarkan habis-habisan harta sidin, saking pemurahnya. Nah di sini mungkin kita kada kawan nuruti sidin, tapi setidaknya ada kontribusi kita untuk agama. Apa kontribusi kita untuk agama? Oh ada kita nanam saham di masjid. Ada kita nanam saham di pondok pesantren, ada kita nanam saham di majelis ta'lim. Ada pokoknya duit kita nih, harta kita nih kita gunakan untuk kemaslahatan agama. Kada kawa full kayak Siti Khadijah mirip-mirip lawan sidin barang. Asal ada di antara kita ini untuk agama. Sebab orang pemurah itu jar Rasulullah napa waktu memadahi Sayyidina Ali nih. Ittaqi da'watas sakhi jar Nabi. Takutilah olehmu wahai Ali akan doanya orang pemurah. Kenapa disuruh takut lawan doanya orang pemurah? Fa innahu mata asara akhadallahu biyadih jar Nabi. Karena bahwasanya orang pemurah itu apabila inya mengadu kepada Allah, si pemurah ini curhat lawan Allah. Si pemurah ini ditimpa kesulitan lalu inya curhat habis-habisan lawan Allah, akhadallahu biyadih. Allah langsung memingkuti tangannya. Bahasanya Allah langsung menolongnya. Orang pemurah itu bila inya berdoa langsung ditanggapi oleh Tuhan. Karena orang pemurah itu spesial di mata Allah Ta'ala. Makanya jar Nabi, takutanlah ikam lawan doa orang pemurah. Ada orang pemurah misalnya di kampung kita. Jangan sampai kita tapahwal lawan sidin. Jangan sampai tapahwal lawan sidin. Karena bila sidin berdoa, Allah langsung menanggapi. Langsung ditanggapi oleh Allah. Kalau misalnya nang pemurah ini dizolimi, nang pemurah ini disambati, dicaci maki, dikuya, digibah, difitnah, pas inya curhat lawan Allah, ya Allah jarnya, orang kampung memfitnah ulun, orang kampung menyambati ulun itu ini, ulun minta keadilan pian. Hati-hati itu bisa langsung ditanggapi oleh Allah Ta'ala. Makanya hati-hati benar kita. Hendak membuktikan nah doa orang pemurah itu cepat ditanggapi Allah.
Salah satunya contoh almarhum Habib Soleh Tanggul. Dalam manakibnya disebut Habib Soleh Tanggul itu doanya secepat kilat. Apabila sidin minta langsung kabul. Kenapa? Maka itu karena Habib Soleh itu orangnya pemurah. Setiap orang nang datang baelang ke rumah sidin wajib makan di rumah sidin. Sidin menyediakan. Setiap orang nang bujang lalakian ditakoni sidin bila sidin tetamu sudah kaikam kawin. Belum bipe kada kawa kawin duitnya dada, sidin menjujurkan. Ayo pian. Sampai wah ini ulun dada lagi tetamu orang sugih nang kaini. Nang hakon menjujurkan orang bujang kawin. Amun sunatan masal tuh banyak aja. Nang nikah masal jujurannya ditanggung oleh si sugih tadi. Asa kada ada tetamu belum? Asa kada ada tetamu. Sampai wah ini. Jaka 50 juta itulah seikong setahun berdua 100 juta. Sidin bayariakan nih. Han Habib Soleh Tanggul kayak itu wajar doa sidin langsung ditanggapi Allah. Wajar. Makanya doanya secepat kilat. Orangnya pemurah bener. Sidin nih berjalan di Jakarta. Di Jakarta pas kunjungan ke Jakarta, dakwah ke Jakarta, beliau berjalan. Lalu melihat ada sekelompok orang hendak sembahyang istisqa. Hendak sembahyang minta hujan. Di stop oleh Habib Soleh. Stop jar Habib Soleh. Kada usah gin, aku aja nu berdoa. Lalu jar orang mun pian hakon bipain doakan ayo angkat sidin tangan. Ya Allah, hujan. Minta hujan wah ini juga. Bejauh sidin sakit hujan nama dah. Langsung lah spontan doanya kabul. Itu Habib Soleh itu. Apa nang disambat sidin jadi kenyataan. Hujan, hujan. Kakanak kada bisa bapandir, disuruh sidin bapandir langsung bisa. Padahal abahnya kakanak nih memusuhi loh lawan Habib Soleh Tanggul. Pembenci Habib Soleh. Kemana-mana inya berobat, membawa ke dokter, membawa terapi, membawa macam-macam. Anaknya tetap kada bisa bapandir. Padahal umur anaknya tuh sudah gonol. Sudah nang lewat pada masanya bapandir. Ganal dah. Ibaratnya sekolah TK. Bisa benar tuh bapandir sudah. Abahnya ini pembenci kepada Habib Soleh. Juru orang bawa pang kepada Habib Soleh. Kalau kau mau, ada aja nya. Ja abahnya. Ujung-ujungnya akhirnya mau dirayu oleh nyambini daripada anak kita kada bisa bapandir cucubaan pang minta doawan Habib Soleh. Akhirnya dibawa ke Tanggul. Nah suruh sidin aja japai sidin artinya kakak anak tadi bapandir ikam langsung bisa bapandir. Abah mama kai amang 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 bini amang nyair tadi amang apa-apa nyambet bisa macam-macam di sambat bisa bapandir. Ayo pian disuruh sidin kayak itu aja. Jadi, ngalih juga lagi kita lah mun bisi kakanak lambat bapandir tuh lapah jadi pikiran. Kalau pina bisu memang ada pang nang lambat benar bapandir ada. Kasihan ya tak. Ada juga nang kalalantihan belum waktunya bapandir pandir dah. Ada juga anak kita nang kayak itu tah. Orang 3 tahun pandir masih bacacanya kada bucur sambatannya. Ada juga umanya, ada juga nang bepandir terus, ada juga lagi mengidam makan buburak. Buburak aja di kipongnya oleh umanya. Jadi lahir anak kayak buburak puak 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 bersuara. Mengidam makan buburak. Aman buburak tuh lah. Bahari ulun kata juai makan buburak wah ini asa kada tapi bisa lagi. Surungi orang burung asa lilinyian. Ngerti lah lilinyian. Asa galianan. Nah, kada tapi hakun makan ayam daripada makan burung. Dah jurang nyaman je burung jurang. Ujar orang. Bahari tohok dah makan burung mencari sorang bahari burung tuh. Di pehumaan bahari menyapong. Kami di Kaluan nyambat menyapong. Hari malam menyapong tuh nang puak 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 puak. Kayak itu tak betiup itu tuh malam kami cari rajin. Ada bang tetambanya kakanak tuh nang lambat bapandir lah setiap subuh kakanak itu dikucupi madu bercampur uyah. Madu bercampur uyah. Jadi tangan pian jari manis nih culup ke madu, culup ke uyah. Baca akan sholawat 3 kali buat akan dimontong si kakanak tadi.
Dimontongnya buat saben subuh kayak itu insyaallah dipercepat oleh Allah lakas papandir madu lawan uyah sedikit janang sa jari manisnya madu lawan uyah baca karena sholawat 3 kali nah tiopakan buat kemontongnya di langit-langitnya kah dikasayakan insyaallah dipercepat oleh Allah ini bisa papandir ikhtiar kita nang kayak itu tuh ikhtiar emang kada berikhtiar hidup nih mau juga ya lo kok jadi harus berikhtiar kita ikhtiar itu banyak sudah aturannya dalam agama kita ada ulama nang menyuruh ini digawi nang ini hasilnya itu kan sudah ada aturannya ngaratnya alhamdulillah tah nang kayak lalakian nih takutan bini pacang salingkuh diikhtiari sakira bini kada salingkuh nya kan wayah ini kada artinya lalakiannya aja nang maok biniannya gin banyak nang maok nang balali lawan lakian lain nah sakira artinya bini itu kada benapsu lawan lalaki lain diikhtiari kayak apa mah ikhtiarinya rambut si bibini itu nah diambil rambut bini seorang neh inyarahatan guring cabut atau tatak rambutnya sikit je natak to kadusah gin ditatak nang tabarubui bila besuroi itu gin nah rontok tuh diambil disalukot ngerti lah disalukot dibakar rambut bini seorang tuh dibakar lalu sampai jadi dabu jadi habu bila sudah jadi habu kasayakan di kepalanya ampun kita neh nah di kepalanya neh di kepala si utuh longor neh nah Mbah Tontong dikasayakan situ bawa berhubungan. Jadi bila hendak membakar itu tuh sebelum berhubungan. Jadi bila sudah jadi habu, kasayakan di kepalanya bawa berhubungan badan. Itu bibini nang digawi oleh lakinya nang kayak itu seumuran kada benapsu wan lalakian lain. Kayak itu. Pon supaya lakiannya kada selingkuh ulun kada ada tatamu amalannya sampai hari ini A1 le amalan supaya lalaki itu kada kalahin hati apalagi sampai kalahin body pian jadi bini bisa lawan laki tuh nah resep dari Rita Sugiarto bila pian turuti nyaman tak coba belajar nang kayak Rita Sugiarto tah jangan maulah laki mau itu intinya jangan maulah laki mau bila laki tuh bulik begawi kedosah abut aku tidak minta oleh belajar kada minta oleh dulu emas permata dan juga uang. Nang ini kayak apa hendak laki nyaman orang hanya bulik begawi awak lapah disangite coba belajar melihat muha laki itu uyuh kah kada kah itu bibinian nang peka ngaratnya bibinian nang bisa membaca situasi dan kondisi. Oh lakiku ini uyuh jangan ditakuni dulu berandai dulu assalamualaikum ya muhanya masamha assalamualaikum waalaikumsalam alhamdulillah pian sampai rumah masuk yang sini tas pian sini sandal pian bawa ke dalam kena tanggung kuyok kayak itu orang laki ini lagi uyuh nah duduk laki ini di kursi atas sandar kayak itu pian tuh paham sudah jadi bini sudah 1 tahun 2 tahun berumah tangga tuh paham dah oh minuman ketujuan lakiku banyu nang ini banyu apa misalnya laki ketujuh minum teh es misalnya oh langsung nah bini tulak ke dapur mau lahkan teh es nah yang pian sambil bersandar jadi kursi dulu nih minum teh es bismillah supaya pian kada tapi lapah tahunjur laki ini tahunjur nah langsung tangan ke batis laki nah mau rote sesambilan aja mau rote kayak itu sudah dilihat dah laki ini pina santai hanyar batakon kayak apa tadi habar di gawian ya jenya laki alhamdulillah yang hari ini jiak hujan terus harinya seharian
Jadi yang kada tapi bahujung hari ini kada tapi baulihan. Nah pagerang nyambin iya hujan terus di mana-mana inggih. Kada apa-apa kada apa-apa artinya ari hujan kada apa-apa. Yang penting pian datang ke rumah. Yang penting pian datang ke rumah. Ulun himong, yang penting pian datang. Kada apa-apa, kada bawaan. Karena memang rezekinya kada mudahan isok berejeki. Kayak itu orang jadi bini. Ada nang ini kada pang. Kayak apa laki kada kepikiran. Mana ulihan? Dada jenya laki. Ari hujan kada payo-payo. Bejualan es mau lah payo ari hujan. Kada payo-payo bajualan hari ini inggi mun orang baik kan inggi kada apa-apa kada rezeki mun bibinian nang kada baik noh baka cak pinggang ya am tu aja kada bisa lalu jaba pindah-pindah orang mun hujan di sini bapindah ke sana jadi jarnya laki sabarataan hujan kayak apa sabanjaran nih hujan kemana lagi aku bapindah ya am jadi si laki kada pintar nang kayak ini nih maulah laki nyaman nah ada nyampon Sidin bajualan es Sidin oh pegawai gak pulang kada tadi itu membawa tas wadah duit tas duit lawan apa sandal tadi supaya jangan ditanggung koyok mau jadi pegawai bang kayak apa ya kurang lebih lapah juga boy orang jadi pegawai di kantor lapah kada bujurai ba AC tinggal duduk di kursi tapi lapah loh itu data-data harus diisi laporan itu dan ini nih otak nih kerjanya keras apalagi orang jadi guru apalagi tuan guru pian kira baca ramah adangi dulu orang jadi tuan guru itu sejam inya baca ramah itu menguras tenaganya itu sampai berapa kekuatan tulapah pada orang begawi nang di luaran karena kerja otak boy kerja otak coba pian bayangkan lah kayak tuan guru tuh baca ramah bulan maulid 3 atau 4 kali sehari itu mun kada ada bisi modal banyak bisa sama ceramahnya apalagi ampun maaf setiap kali ceramah di live streaming ada terus nama live amun ceramah ngingin tuh ada netizen mengomen semalam ngin tuh situ kayak itu aja kisahnya aja ayo kada minek lah sidin memutar nah memutolaah sidin memutolaah kitab memikirkan supaya nanti disampaikan tuh kada sama lapah bu lapah jangan dikira aja di guru tuh kada lapah nah datang tahu tak sandar kayak itu hah kayak itu tak ya alhamdulillah aja pang bisi bini paham kayak itu nah jadi diparake oleh bini kan dipusutinya hilang am lapahnya nah jadi dinto boy kada usah gen pian ba amalan kayak tadi lah kada usah ba amalan pian tuh zohirnya aja diservis bujur-bujur laki kita insyaallah nyaman aja pon napa sudah diservis tatap aja ya Allah jadi bu lamun kayak ini nah lamunnya laki ini sudah diservis sarabanya sudah nih parutnya dikanyangi matanya dinyamani nang di dalam salawarnya dinyamani juga sudah nih sudah lengkap full servis full sudah tatap aja pian jangan holo jangan sangka jahat duluan laki takuni dulu sidin yang minum aja dulu nah yang tak ujar orang ada panghabar pian jar bebini pulang jar anwe laki tadi kayak itu ulun yang kada hendak tamakan pandir dulu ulun kada hendak tamakan pandir ulun hendak mengetahuinya dari diri pian sendiri ulun hendak mengetahuani laki ulun nih apakah orang yang jujur atau pendusta pandir aja hadapan laki kayak itu surong imbah itu bila laki mengaku misalnya jar aku bebini jar misalnya jalaki nih jangan sangit
berlakulah profesional. Bepandir ulun nih kurang servis apa lagi yuk di mata pian. Takoninya jawab jujur. Ulun hendak pian jujur, apa kekurangan ulun, sambet pang. Nyaman ulun mengevaluasi diri ulun. Itu jadi jarnya laki menjawab. Napa yuk jawaban laki yuk? Kira-kira sako lakinya menjawab, kode pang yang aja sempurna bener pian tuh sudah jar. Mbah aja nyambini mun sempurna apa lagi? Han, lah tuh pasti ada kawan jawab tak? Bisa nang bisa kayak itu tak? Takone ibu takonenya. Kenapa ulun menyuruh manakuni nang kayak itu sekira-kira pian kawa mengevaluasi diri. Nah, atau bapak dah pian lawan laki, jangan mahadang kejadian macam-macam. Bapandir pas berduaan, yang adakah nang kurang pada diri ulun lagi tak? Takuni laki itu kayak itu. Dalam hal apapun, sambet aja yang ulun kada sarik, ulun kada tersinggung. Sambet aja. Nah, kena laki itu mau tanya bisa sambet tak? Karena sifatnya lalakian itu pandai menyimpan rahasia. Pandai menyandang sebuah kesakitan yang dialaminya. Itu lalakian. Lalakian itu jarang mengeluh, jarang. Padahal inya sakit, tapi inya kada mengeluh. Dan inya bisa menutupi diri kayak itu nah. Padahal inya sakit, tapi tetap kureheng. Itu kebanyakan lalakian. Maka dari itu ulun memadahi pian mun pian hendak jadi bini nang baik, takuni laki pian. Yang ulun nih yang hendak jadi bini nang baik di mata pian. Ulun hendak dapat ridho pian. Kira-kira apa anang kurang lagi pada diri ulun nih? Suah lah bu pian kayak tuan laki. Ada tuh kayak apa kayak itu kisahnya? Ada apanya aja? Kenapa alasannya? Jadi kekurangannya lerot aja lah. Jadi bapak dah kena takoni ya laki kekurangan ulun nih apa tak? Jadi aja laki lerot jarang. Kayak itulah. Ya Allah. Ala kulli hal Bapak Ibu sekalian, masalah rumah tangga ini sebenarnya kada dibahas asa penting bang. Dibahas pulang lo kok ada nah salah paham. Itu tak. Jadi saraba santok boy. Nah, yang penting kita sama-sama mencari jalan kebaikan. Kalau kita memang hendak baik berdua, kenapa kada dipecahkan berdua? Dulu kan kita datang hendak mengikat cinta itu kita berdua. Kenapa pas ada masalah kita kayaknya hendak masing-masing? Coba pecahkan berdua. Bepandir berdua. Nah, utamanya bini tadi nah, bini bapak dahwan laki. Yang ulun nih hendak jadi bini nang baik, nang sempurna di mata pian. Sempurna di mata pian. Di mata orang mungkin ulun kada sempurna, tapi ulun hendak sempurna di mata pian. Kira-kira apa yuk nang harus ulun baiki? Nah harus ulun benahi jalake di sini harus dibaiki. Baiki nang kayak itu. Jangan laki memadahi tersinggung. Ya ada nang bibinian bila dipadahi laki tersinggung ada. Amunnya nang kayak itu aja cari ya binian lain, jangan manako. Mah baya imbah tasambat gitu, bung lakinya babini pulang. Baya tak babini bawakannya bini ke rumah. Kenapa aja makan buah bini? Ikam lah kunjur babini. Ya laki. Aku semalam begayaan wara. Ai jar. Kan hapok muha. Nah, lalu penyesalan nah itu terjadilah. Ya, ala kulihal intinya kakak itu tuh, Bang, sudah. Ampihan gila. Pon, paham jala. Itu Bang sudah intinya. Mah sama kita nih tuha dah beritaan apa? Sudah sama-sama berpengalaman sudah kayak itu. Nah, artinya mun ada masalah selesaikanlah baik-baik. Kayak itu. Oh, bini pinamanya nyangit ragap oleh laki, insyaallah ranayam. Jadi laki pinamanya nyangit bu digamati insyaallah nyaman aja. Kada dapang orang nang bemamai itu bemamai betetarusan. Ada memang awalnya aja bemamai itu awalnya pina kesetanan, ujungnya kena penyesalan.
Nah itu tak banyak tuh contoh kayak itu tak penyesalan. Mama lawan laki cerayakan aku aja. Pokoknya wayah ini juga talak aku aja nyambine. Langsung ditalak oleh lakinya. Ikam ku talak aja laki. Jatuh lo talak. Lalu laki ini babini pulang ke sana. Babini bahasa. Seorang nan ditalak nih kada babini-bini, kada belaki-laki lagi. Mbah ditalak oleh laki. Belaki ya pulang. Dapat laki. Sekalinya laki nang ada nih pamainan benar. Judi slot aja gawian. Bila tontong main judi montal kecubung. Laki nang dudi nih. Mau ngot mikirakan kada sama leh jalawan nang bahari. Nang bahari itu bujur pina nang kada tapi berduit pina uungulan saikit. Tapi kada pernah umpat main judi apalagi mah untal kecubung. Sarak pulang lawan nang mabok lan nang bejudi ini tadi. Kawin pulang lawan lalakian lain. Nang nomor 3 nih kada bisa pang main judi lawan montal kecubung tapi panamparan. Bahalat sehari muha binjut sabalah ditampar laki. Nah mau ngot di dapur kayak itu. Mau ngot. Nomor 2 salah jar, nomor 3 salah. Kada mengalahkan nang pamulaan bahari jua lah jar. Orang tua bahari apa? Hanyar tas susuri sisi tapeh. Orang tua bahari. Hanyar manya menyesal, makanya selagi ada sayangilah nang ada. Namun kadada menyesal tak? Ya memang kayak itu biasanya bilanya kadada lalu menyesal nya kadada pang. Kayak itu kalau napa jala guru mairama nang tak napa kalau sudah tiada tuh jar napa kalau sudah tiada baru terasa kadada lah hanyar merasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Marasa lo kok bahari pindah iya cerayakan aku talak aku. Biar sudah belaki dudi hanyar menyesal pang aku aja. Bayar tagipak di pasar pas tatamo lawan laki bahari tegipak bahu. Saya pengennya jadi higa bini kok ya lagi. Kada kesah bungas pada nang dahulu. Napa ada lo nak barabakan banyak mata ambil di jalan. Menyesal aku aja bahari. Sudah intinya menyesal tuh pasti berdudi. Dado orang menyesal berdahulu. Ajakin ampihan sudah nah minta ridho, minta halal, minta maaf. Intinya ambil nang baiknya dari cerita-cerita itu tadi, mudahan kau amalkan berataan. Doakan ini hari ini kita salamatan Hurin sudah hamil masuk bulan keempat. Mudah-mudahan Allah anugerahkan ke dalam rahimnya bayi, jikalau laki-laki nantinya jadi orang yang saleh dan manfaat. Jikalau nantinya wanita, jadi wanita yang salehah, afifah dan manfaat, insyaallah. Dan mudah-mudahan semua dzurriyyat kita Allah jaga dari berbagai macam fitnah. Allah selamatkan kita semua beserta anak cucu kita dari dunia sampai akhirat dengan berkat Nabi, dengan berkat Sayyidah Khadijah. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela amun ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.